Duŋni bɛ thɔɔl. Hello. Mal mi di̱i̱t nuɔ̱ɔ̱ri. Mal yɛ. Ɛn wun wial i̱ dak ben lukä ruacɛ walɛ kä Omaha, Nebraska. Ruacɛ bi ruac kɛ kɛn nyiŋ dhuaaran i̱ tuɔɔk ti. Jɛn bä ruac ciaŋ walɛ kä nɛmɛ. Walɛ ɛ Saturday kä nɛy. Cäŋ kä 8 kä pay 6, 2020 and 25. Ruacɛ bä lat ya wëë kä ruɛy Nyakiɛɛr. Ruɛy Nyakiɛɛr. Ji̱ gat nyimaar. Rol mi yɛ dak raan wä dhɔriɛn. Cieŋ mi yɛ dak raan wä gɔɔliɛn. Cia go̱o̱n wä nɛnɛ bi dhɔrun bi yɛ dak. Ci ji̱n ruaacniku cikɛ ruaacni ti gɔw. Dee luäk thi̱n. Kɛ ɣöö ji̱n mi ji̱n gua̱n business kä loni business. Cu lat ni politic. Politic cɛ gɔaa näk ɛna. Ci ji̱n mi wa i̱ jek ɛmɛn ɛ kɛn ɛ i̱ jek kɔn wuni. Ba i̱ tɛc. Ba i̱ tɛc. Ci bi kɛn rol Gaa-jaak mɛ. Ci bi kɛn. Kɛ ɣöö ji̱n ɛ wee ba dholi ba kä buk ti te thi̱n. Dämuɔɔri ni lo̱l Nyakiɛɛr tëë te thi̱n. Bol Mel ciɛ kuäär. Bol Mel ciɛ kuäär. Aramin kat bi̱i̱ ciɛ kuäär. Ɛ gua̱n bi̱i̱ näthä mi ciɛ bi̱i̱ näth lo̱k bɛ na bi näk. Bɛ wä gua̱a̱k go̱o̱rɛ wä thi̱n. Wëë kä Awil bɛ wä kä Awil. Ci nɛy ɛ go̱r. Yɛn mi yɛn mat kɛ Uganda kɔn bakɛ mat kɛ jalap. Banɛ wec banɛ däk. Thilɛ mi dɔ̱diɛn. Banɛ däk. Ɛ mi go̱o̱r kɔn wä banɛ lath yiër kä banɛ lath yiër. Kä mi go̱o̱r kɔn wä banɛ näl banɛ naŋ raar banɛ näl banɛ naŋ raar. Thilɛ mi dɔ̱diɛn. Ci ji̱n ruɛy Nyakiɛɛr mi ji̱n ja̱ŋ wër ja̱a̱ni. Ci nɛ yɛ go̱r ɔ lɛn. Yɛn ɛ lɛɛr juaak ci nɛ yɛ go̱r ɔ lɛn. Ɛn mɔɔr. Ci ji̱ lɛɛr juaak. Pen na ben lɛn in daan ciɛ lɛn dhuaarun. Lɛn ciɛ lɛn daan ciɛ guur dɔɔŋ ciɛ yɛn bi lɛn daan mi yiɛth. Lɛnda kɔn ji̱ gɔal lat dɔɔr. Ɛ lɛn lat dɔɔr. Mi ci Gaa-jiök puɔt dee kɛ bi nyuur kä thɔɔc ciɛ ram dee kɛ pen. Thil ram dee kɛ pen nyuur. Ciɛ rol ja̱a̱n ɛ rol dan ɛ rol la mi ci Kuoth ɛ ka̱m nɛy. Ci yɛn go̱o̱r yio̱o̱ni diaal ɣöni. Te näk na dɔ̱k yio̱w wuni gɔalkun ci bi gɔw wuni. Gɔalkun ci bi gɔw. Gɔalkun ci bi gɔw. Ruacɛ dee lat walɛ. Ko̱r jɛ ben. Mi ji̱ ram mi ku thɔpuɔn i̱ ja̱ŋ. Wer kui̱ ja̱a̱ni. Ci nɛy go̱r kä lɛn. Ci nɛy go̱r kä lɛnda. Mi kɔn i̱ banɛ däk ɛ wec banɛ däk. Thilɛ mi dɔ̱diɛn. Banɛ däk mi ji̱n ja̱ŋ wër ro̱o̱r ja̱a̱ni ci nɛy go̱r. Ko̱r ca däk liɛɛr ɛ ja̱a̱ŋ ɛ wa banɛ rɔ näk thilɛ mi gat i̱ palkɛ thilɛ ciek dɔaaŋ i̱ palkɛ. Banɛ rɔ näk kɔn diaal mɛn i̱ yaŋ wa jek ba näk thawal mɛn i̱ jiök. Thil ram palkɛ. Täämɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Wi̱c muɔ̱ɔ̱ndan ɛmɛ. Ɛ jɛn ɣöö mi ca ko̱r mi ca nööŋ. Ɛ nɛy i̱ ciɛ nööŋ ci na bi dualkɛ bi na ru thuk. Ci ji̱n ka̱ŋ ma kanɛ. Ci na ji̱n kuäär ci wä ciɛ dee lip ɣöö. Dee i̱ kɔn näk. Dee na kulɛ lɔ bä jiɛɛn. Ɛ ca i̱ näk. Ji̱ ka̱ŋ ma kanɛ ci wec dee lip ɣöö. Rol Gaa-jiɔŋ yɛ dee lip ɣöö ji̱ gaa yɛ ali tɔ̱ɔ̱r. Mëë ben ji̱ wec. Ben ji̱ wec. Kɛ ɣöö mi ca näk mëë ji̱n bä dee i̱ näk. Ci dee dual bi nyuur kä ŋa̱t. Ci ruac ɛ gɔaa. Ruac in dee lat wäl mɛ. Mi ca i̱ kɔk ji̱n Ka̱ŋ Makan. Ɛ ca i̱ kɔk ku gal ɛ te yiër. I̱ kul bi tɔ̱ɔ̱c kɛ ŋa̱t kä Matar. Ci ruac i̱ gɔaa. Ja̱a̱ŋ kɛn kɛ nɛy mi joc kä lɛɛnda. Ni gua̱ndɔɔŋnikɔ. Kɛn kɛ nɛy mi joc. Ni kɛ lat jɔɔr kɛn kɛ nɛy mi joc kä lɛɛnda. Ruac i̱ wälɛ. Lat i̱ jɛ. Ji̱n gat ɣöth. Ji̱n gat ɣöth may. Ruac ji̱ nɛnɛ gat ɣali. Dɛn Tuaŋ. Dɛn Tuaŋ Dup. Inaŋ a gaat kɛ duɔl gɔ̱rkɛ. Ji̱n mëë ca i̱ kam kuäär i̱ di̱i̱t ëëdan. Ŋuɔ̱n ëë näk mëë naŋ a gaat dɔɔr to dɔɔr. Kä ti wi̱c. Ti tɔ̱ɔ̱c kɛ duëëlu. Gaat ku kɛn tin kakä Australia. Kul mi̱th. Guɔ̱mi. Ala ɣöö thɔn a liɛ. Ji̱n mi wä nɛy wä jek. Ci nɛy päl. Gat cɛ gua̱a̱r ci nɛy päl. Ci nɛy päl. Kɛ ɣöö dee ci nɛy diaal wä dee kɛ ci nɛy päl. Mëë ti kɛ yuany ni thim i̱ lat. Mëë ti kɛ yuany thim i̱ ci lat. Thim i̱ ci lat mëë ti kɛ yuany. Thil mac mi ci yɔt. Mëë ti kɛ yuany. Gat ɣali Dɛn Tuaŋ leny ji̱n kä wɛl. Dɛn Tuaŋ Dup leny ji̱n kä wɛl gat cɛ gua̱a̱r. Dɛn Tuaŋ leny ji̱n kä wɛl. Tëmɛ ci dee ruac kɛ jɛ cia dee pa̱a̱r. Nuɔ̱ɔ̱r ɛ nuɔ̱ɔ̱r ɛ nuɔ̱ɔ̱r. Nuɔ̱ɔ̱r ɛ nuɔ̱ɔ̱r mëë nak na kä Jubɛ. Ɛ jɛ ram mëë da̱a̱n dee wä na no̱o̱ŋ duëli nɛy dee ci jiɛɛn dee yiëëkiɛn jiɛɛn. Ɛ jɛ dee wä na no̱o̱ŋ dee wä ruac ruac mɔ gat ma gat cɛ gua̱a̱r dee ruac ruac mɔ ci na näk. Dee ji̱n ɛ kuäär nuɔ̱ɔ̱ri puc mëni kuar ku bik a kuar. Tëë kuäär bi jek. Tëë kuäär bi jek wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɔ. Kɔn wut ɛ ta̱a̱ ji̱ lam wut ɛ ci kuäär bi jek. Mëë kuar gan ku. Ci kuäär bi jek. Kɔn mo̱o̱n ɛ yɛ wä juɔc kɛ ja̱a̱ŋkun kɛɛl. Ci luny jɔk. Ci luny kɛ lɛɛn ɛ nyɔk ɛ nyɔk. Yɛn ɛ lam böth. Ti yɛn kä liec. Yɛn ɛ lam böth ti yɛn kä liec. Gat cɛ gua̱a̱r. Cia rol bɛr ya däk. Cia rol bɛr ya däk. Ko ci yɛn a näk kɛ kɛm kɔl kɛ Uganda dun. Uganda puɔ̱nydɛ bi ner mat kɛ jalap bakɛ lath gua̱a̱r läth yɛn thi̱n. Bi ner mat kɛ jalap Uganda bakɛ lath gua̱a̱r läth yɛn thi̱n. Bi ner nɛl. Bi ner nɛl gat cɛ gua̱a̱r. Bi nɛy nɛl ɛ Uganda dun mɔ. Bi nɛy nɛl. Yɛn mi cia mat kɛ Russia bakɛ mat kɛ America mɛ. Mi cia mat kɛ Russia dun bakɛ mat kɛ America mɛ. Banɛ la gua̱a̱r lɛth kɔn thi̱n. Wi̱c banɛ la gua̱a̱r lɛth kɔn thi̱n. America mɛ ti nɛy kɛ tet mi di̱i̱t. Ti nɛy kɛ tet mi di̱i̱t thi̱n. Ci nɛy lɛt long time ago. Ci nɛy kɛ tet mi di̱i̱t. Mëë yɛn banɛ lath, banɛ lath thi̱n. Mëë ji̱n kuɛ jäŋä ci nɛy go̱o̱r kä lɛn. Ci nɛy go̱o̱r kä lɛn mɔ. Yɛn do̱r diaal tëë lat kɔɔr ja̱a̱ni. Tɛɛt kɛ jäpnikun kɛ bɛrkun. Banɛ lath gua̱a̱r lɛth yɛn thi̱n. Mi go̱o̱r kɔn banɛ däk wec ɛ kä banɛ däk. Thilɛ mi dɔ̱diɛn bi pen. Banɛ däk. Thɔth mɔ ciɛ no̱o̱ŋ yɛn kɛ jalap. Thɔth mɔ ciɛ no̱o̱ŋ yɛn kɛ jalap. Kɛ kɔn. Kɛ kɔn no̱o̱ŋ rɔ. Kɛ kɔn no̱o̱ŋ rɔ kɛ jalap thɔth. Thɔth puɔ̱nydɛ kɔn wi̱i̱ go̱o̱r kɛ jalap tɔn kɔn ben nɛy dɔɔr. Ɛ kɛn yɛn i̱ ben. Yɛn ja̱a̱ŋ ɛ kɛn yɛn i̱ ben. Kɛ nuɔ̱ɔ̱r wecnikun. Ɛ kɛn yɛn i̱ ben. Ruacɛ walɛ dhɔrä. Mi ta̱a̱ wi̱c dee te ko̱o̱r. Ko̱o̱r mɔ dee te thi̱n. Dee te ko̱o̱r. Dee liŋ yi kɛ ga̱y ɣal ka̱ŋ ma kanum. Dee liŋ dee te ko̱o̱r. Dee te waŋ ko̱o̱r. Cɛn dee dual yi ka̱ŋ ma kan. Thilɛ cɛn dee dual. Jɛ ruacɛ dee lat nɔmɔ. Ki̱i̱run bɛ jiɛɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Bol Mel ciɛ kuäär tɔ̱tɔl ciɛ kuäär. Kui̱ ni gua̱a̱ bee thi̱n. Mëë ti na dɔɔr kui̱c nɛ mi ɣal Bol Mel. Mëë business kɔn ɛ kɔn ji̱ business ni. Cɛ nɛ leny kɛ business. Bol Mel cɛ nɛ leny. Cɛ nɛ leny, leny nɛ kɛ aram kabir. Leny nɛ kɛ dhol aram kabir. Aram min. Cɛ diak kuäär mi dee dhol inäk. Dee mɛn wä jaak wa näk kɛnɛ gaat. Mɛn do̱ni ɛ kɛn daam na ro̱ni. Gaat ro̱ni ɛ kɛn bi wec lat ro̱ni. Wecdan mi ɛ ben kä jalap ci kɔn dee bi jaak banɛ tɔ̱ ciɛr. Banɛ wec nɛnɛ tiɛn Nuäär go̱r. Nuäär ca go̱r cakɔ Kuoth. Nuäär cakɔ Kuoth. Cakɔ Kuoth. Ciɛ cak raan, ciɛ cak Kiir. Ciɛ cak Kiir Mayardit ɛ Nuäär. Kä thɔth ciɛ go̱r Kiir Mayardit kä rɔadɛ. Kiir mëë la tɔ̱ɔ̱c kä yi täŋ gua̱a̱mɛ. La wee ko̱nɛ. Kiir la wee ko̱nɛ. Kiir puɔ̱nynɛ la wee ko̱nɛ. Tëë ko̱r mëë tɛnɛ kä Blue Nile gua̱a̱th mëë la wee a bar rɔɔdɛ. Tëë ko̱r mëë tɛnɛ. Tëë ko̱r mëë tɛnɛ Kiir. Ɛ ba kä wee tëë Kiir. Ram mi dee moc credit ɛ Nyuɔn Ba̱ny. Ɛ jɛ dee moc credit ɔ. Kɛ ɣöö ca ber cɛ wä ko̱r. Cɛ ko̱r yɛ rial kä gɔaa. Wuni ciɛ jɛn wuni. Ciɛ ruac gɔaa ruac mɔ. Ji̱n gat ɣal, gat Nyakiɛɛr. Ruɛy Nyakiɛɛr. Wut ɛ kɔn Kuoth wä jaa thi̱n. Bi nɛy la duɔ̱ɔ̱r. Bi nɛy la duɔ̱ɔ̱r. Ji̱n i̱ di̱t wi̱du. Wi̱du dee di̱t ɛ na leny i̱ di̱t. Ci ŋu lɛl nyin cuäärä. Dun wuni cuakɛ nööŋ ɛ wec. Nyin cuäärä cuakɛ nööŋ. Ji̱n mɛ yi ben kä Mɛrkɛ mɛ tëë gɔ̱a̱r mi yi la̱th ci gɔ̱a̱r. Ti kɛ lɛn mi yi la̱th. Tëë company mi yi la̱th thi̱n. Long time. Tëë company mi yi la̱th thi̱n. Mëë dun riŋ kɔɔr gal alo lo̱l Nyakiɛɛr ɔ wëë yio̱w kual bi kul riŋ kɔɔr. Bi na lɛc wi̱du di̱t ɛ. Wi̱du dee di̱t ŋu. Cak ni yɛn gat la cual ŋa̱t mɛ lɛy nɛy kɛ di̱t wec. Thok wa pal lɛy nɛy kɛ di̱t wec. Wi̱da di̱t ɛ wut ɛ. Ci bi ruac inɛ näk naath. Mi näk naath miɛl gɔl bä bɛ jiääk. Gɔl bɛ jiääk mi ji̱n näk naath. Bi nɛy lam wut ɛ. Bi nɛy lam. Bi nɛy lam wut ɛ. Gɔl bɛ jiääk. Ci gɔl bi gɔaa. Ni ɛ dul ni mɔ. Mɔ ji̱n i̱ ci la̱t ɔ. Bakɛ ja yiath kɛ. Kɛ ro̱o̱d bakɛ ja yiath ɔ ɛ ro̱o̱d. Bi wä gua̱a̱k go̱o̱r wä thi̱n Gambɛl ciɛ duundun. Gambɛl ciɛ duundun ciɛ ja̱a̱n. Ci yɛn ciɛ ja̱a̱n kɛ ciɛ waw kɛ yɛn nyuɔn a ro̱n. Kɛ yɛn nyuɔn a ro̱n. Kɔn mëë yiëë kɔn kɛ ja̱ŋ mëëdan. Mëë yiëë nhɔakɛ ja̱ŋ. Ja̱ŋ to̱o̱kɛ yɛn ɣöö na yiëë kä lo̱l dɛɛŋ. To̱o̱kɛ yɛn. To̱o̱kɛ yɛn ti mëë yiëë nhɔakɛ lo̱l dɛɛŋ. Ɛ duŋ dämuɔɔr gat ɣal ŋa̱t i̱ tuut i̱. Ɛ jɛ ni wa raandun kɛp kɛn rɔ bar ni wa ko̱o̱r. Ɛn i̱ rɔ bar. Ci rɔ bar ko̱o̱r ni. Ci rɔ bar ko̱o̱r ni kä ko̱o̱r lo̱l dɛɛŋ ci rɔ bar thi̱n. Tëë mac ci näk. Mëë nak mec tëë mac ci näk. Wut ɛ ji̱n yɛn gat däm yɛn gat yɛn gat yɛn guru. Wuni cua wec däk wuni. Cua wec däk ci dee go̱r. Cua wec däk. I̱ tëë kɔr ja̱ŋ mi riŋ yɛn thi̱n ja̱ŋ mi näk kaar kɛn mɛn. Ciɛ ruac gɔaa wuni ruac mɔ. Ciɛ ruac gɔaa. Ɛn dämuɔɔr bɛ ku ruac. Nyaleli. Ruth Nyaleli lec. Lec ɛ dämuɔɔr. Dämuɔɔr kui̱c ɛ wec. Dämuɔɔr kui̱c ɛ wec. Thilɛ mi ŋäcɛ. Thilɛ mi ŋäcɛ. Kɔn cakɛ yɛ nɛnä cakɛ yɛ nɛnä gɔaa. Gua̱ndun ni Bol Mel. Kɛn gua̱ndun ni Kiir. Ci nɛy kɛ päl thɔk banɛ la̱th gua̱a̱th lɛth yɛn thi̱n mi yɛn i̱ yɛn kä Uganda. Bakɛ wä kä North. Banɛ mɛ go̱o̱r yɛn ɣöö banɛ la̱th thi̱n. Bakɛ la̱th kä mɛ gua̱a̱th wä yɛn thi̱n. Mi wä yɛn i̱ ben kä lɛɛnda ci nɛy go̱o̱r cia bi tek kä lɛɛn. Ci ji̱n ka̱m ma kanɛ. Ci nɛy go̱o̱r te kɔn dee ba̱r kɛ kui̱ yiëë dee kɛ thuɔ̱k. Ci ji̱n ka̱m ma kanɛ tëë duec mac mi ŋäci. Ka̱m ma kanɛ bi ku ruac inɛnɛ tëë ɣöö ŋa̱t i̱ ca i̱ kɔk i̱ yo. Ɛ bi naan lep duɔ̱ɔ̱p. Ka̱m ma kanɛ ɛ bi naan lep duɔ̱ɔ̱p. Wurɛ yɛ jɛn wurɛ. Raan mi ɛ ka̱m duɔ̱ɔ̱r gua̱n ɣöö biɛ lɛt kɛ pekdɛ. Ji̱n Ca ji̱ ka̱m wec. Ɛ gat mi la cɔal i̱ Tɔ̱ɔ̱r. Cu wec lɔ lep wee. Ɛ? Ɛŋu ɛn ca ji̱ näk bi na lɔ jiɛɛn ca ji̱ näk. Ɛ? Ɛn bi ruacdä pek inɔ. Bi mal di kɛɛl kɛ yɛ. Gua̱thnikun diaal yɛn thi̱n. Ɛn walɛ ruacɛ kä Omaha, Nebraska. Ruacɛ latdä kɛ ɣöö ko̱r cɛ ben. Ko̱r ca declare ɛ ja̱a̱ŋ ɣöö banɛ yiëëth kä. Mi banɛ yiëëth for life, kä banɛ yiëëth for life. Thil mi pen. Ɛn ɛ jɛ ruac dee lat ɛn ɛmɔ. Ruac ɛmɛ wëë kä ruac nyɛ kiɛɛr. Kɛ ruac ɛn ti la latdɛ. Liŋ nɛy kɛ duel ikɔ. Ciɛ ruac igɔaa. Yɛn ɛ dämuɔɔr, stop. Ci nɛy go̱o̱r bia ruac nyɔk. Stop. Ci nɛy go̱o̱r bia ruac nyɔk. Stop. Thilɛ mi go̱o̱r nɛy kä yɛ. Ɛ? Stop. Mi wi̱i̱ raan nyɔk lɛr mi jiɛk. Mëë ji̱n ba i̱ la̱r mi jiɛk. Ɛ? Ba i̱ la̱r mi jiɛk. Lo̱ŋ cuk. Ɛ Roland. Mëë ci guut dɔɔŋ jiɛɛn cɛ wä Makuei, cakɛ lɔ cieŋ. Cakɛ ɣɔk ɛ näk. Walɛ ci dee ri̱ŋ nɛnɛ bi lo̱ŋ cuk. Ba ji̱ jiök wi̱c luaak guur ŋäcä. Lo̱ŋ cuk ruacni ram ci wi̱c luaak gua̱n thi̱n. Mi ci wi̱c luaak guur thi̱n ci nɛy go̱r kä lo̱ŋ cuk. Ci nɛy go̱r kä lɛn. Aa? Ci nɛy go̱r kä lɛn. Mi ti kɛ lɛn dɔ̱diɛn. Wër yiɛth. Aa? Ci na dee wä näk ni ba̱a̱r yɛn ka̱a̱ŋ. Ba̱a̱r yɛn ka̱a̱ŋ kɛ a yiɛth ni wal. Yiɛth ni wal i̱ ŋot yɛn kɛn ka̱n yɛn ni dap. Aa? Ci yɛn dee bi däk ikɛ ja̱ŋ. Aa? Kɔn kɛ cay ki̱i̱rä. Bakɛ mat thɛɛr bi nɛy da̱a̱k. Banɛ wä gua̱a̱k go̱o̱r kɔn wä thi̱n. Ci ji̱n ruɛy yɛn ɛ lɛɛr juaak cakɛ yɛ ŋa̱c ɛ gua̱a̱. Yɛn kuay ja̱a̱ni cakɛ yɛ ŋa̱c ɛ gua̱a̱ ci nɛy yɛ go̱o̱r kɛ lɛɛr. Ci ji̱n lɛɛr jɔɔk thua̱a̱n. Ci ɣöt kutkun kɔn kui̱ nɛy guut dɔɔŋ. Ciɛ ɣöt kut kui̱ nɛy guut dɔ̱ŋ. Ɛ mi lät i̱ ŋɔak kɛ lut lut. Mëë ji̱n bi gɔl bɛ jiɛ. Ci nɛy go̱r bi gɔl bɛ rɔ jiɛk riɛk. A lat ji̱. Ɛn wut ruac cualɛ dak bɛ lukä. Cualɛ dak bɛ lukä. Mi ruac ɛ walɛ. Te lät yɛn kɛ liŋ nɛy kɛ. Lo̱ŋ cuk cakɛ dee ba̱ny yɛ. Mi go̱o̱r kɔn banɛ nyɔk kɛ te di ca̱a̱r kä banɛ nyɔk. Wee yɛn ben kɛ ja̱ŋdun kɛ Ugandadun bakɛ ben kɛ jalapda. Banɛ la gua̱a̱r lät kɔn thi̱n. Naŋ kɔn yiëër banɛ naŋ yiëër kä mi nɛl kɔn banɛ naŋ raar. Banɛ naŋ raar, banɛ nɛl, banɛ naŋ raar. Thilɛ mi dɔ̱diɛn. Jɛ ruacɛ dee lat walɛ. Ruacɛ kä Omaha, Nebraska. Lɔcdä jiäkɛ kɛn gat tɔ̱rɔ̱. Ci jɛn gat ɣal Ezekiel nyɛ lo̱l mi. Lo̱l nyɛ kiɛɛr mi. Ruacɛ cɛ lat ciɛ ruacɛ gɔaa. Nuääri cikɛ to̱r ini. Lɛn ëë duŋ gua̱ndɔɔŋnikiɛn. Cikɛ militia ni gaŋ kɛn ni dhɔriɛn, gaŋ kɛn ni lɛndiɛn, gaŋ kɛn ni ɣɔ̱kiɛn, gaŋ kɛn ni detkiɛn, gaŋ kɛn ni bɛlkiɛn. Thil ram dee ben kä lɛn ben juɔc dɔɔr. Thilɛ jɛ, cɛ dee tuɔɔk. Cɛ dee mi tuɔɔk. Aa? Cɛ dee tuɔɔk. Jɛ ruac dee lat nɔmɔ, kɔn, mëë kam kɛ thɔth raar ti nɛy kɛ te thi̱n. Kɔn, cakɛ bööt kɛ ɣöö bi naath cuɔ̱ŋ cuɔ̱ŋdiɛn. Ja̱a̱ŋ cikɛ cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö bi naath kɛɛl ɛ jalap. Ɔ mi yɛn nɔnɔ banɛ wec banɛ nyuɔn banɛ loc ɛ jalap. Lar ɛ yɛn ja̱a̱ŋ bia lar bi naath loc ɛ jalap. Aa? Ɣöö mëëdan ciɛ tɛɛr yɛn ɛ jalap. Bi nɛy diaal wä jalap banɛ wä gua̱a̱k go̱o̱r kɔn wä thi̱n. Bi riɛt ɛ pek nɔnɔ. Ɛ rut rial dak ben lukä. Ɛn thank you, thank you very much. Yɛn. Ku yɛn.